esunte, lakini reta oborabu ase etara Yeso. Naende moe ogosemeria goitanete okorara kw'omwanchi oye Penina. Tata oito bw'Ebisireri, keranyarekane ng'a nochinguru chionde Saitani chiorokie ase enka eye iga goetera ase obokoreri, na chitwatogonya ase etara Yeso chietare ase etara Yeso, erinde koria ribaga ria bene richa riagenda gotenena boronge nonya nase obokoreri bwaye ase ekanisa nyakoiba. Konya efamiri kwa jumla. Konya abasani na abairi Omonene oito. Konya abasa ebibairi bebo kegima ase engencho y'ogosiira, naende ogende kobaa omoyo oyio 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 bw'okogenda gosiira efamiri oito Richard mpaka omoerio tata oito. Intwe mwanyabanto tokore osii pi. Nyasae oito onyaete ogoika orende enki eye igo torakorere bosa. Bono igoro yonsi abamalaika bonsi babe ase enki eye ase okonyetanana na kobatinyia amaiga. Tata oito ogwanda kwakoreka ase onsi korwa bono goika na kare, ekiagera twasoire goeta ase ase omotwe oito. Amen. Bono ekero ase engencho ya covid bakaneria amaya bakaneria amaya iga, efamiri motigare magega intwe gocha bono, omanyete iga nigo onde koraba introduce, efamiri intwe gocha igaa, ekero bagocha iga iga, I want to announce ebinto gete bibere, egento keri tote announce ake igo, chigocha chigocha iga efamiri, chigocha efamiri. Ense eye togende koyesabera mono. Amang'ana amang'ana nare bono asokire agoita abanto emioyo, akorokia ng'a omoerio bori okoreti eke ochire. Chisukuru abana buna baba isiko iga ebirage na ebirage biabo ebigokwane. Bono buna moisonde igaa moisonde moisonde igaa amaate igaa nyamarambe nyamarambe manya omwana agotoka nomochie akogenda nomoyie esukuru achie goita abalimu batato abwo bare komoboria ng'a kanya nkai ote gocha esukuru. Omwana manya class six bono are esere. Na omwana onde omoiseke standard four ntagete moigwe buya, omwana onde omoiseke standard four obwate kegati obwate omosani omomura form four Ise omanyire okomotebia inki ekogokora, omwana akaigwa bobe ekiagera ng'a emwanchete omomura oyio mono. Ekero tata agokana akaigwa bobe, akarigia mane amanye esumo, akaroseria ise erongori akabeka esumo. Manya omwana, omwana ogokarasinyia ng'a ise, ise naki amotebirie, atige amang'ana ogoching'a na obwamate amo nomomura oyio. Manya omong'ina ataiyo, omwana orosirie erongori, agataka korusia ise obogima. Mbuya mono. Moigwete bori? Torende, torende, na tosabere ense eye, ng'a ense yakorire ki eke? Yaerire. Oria otagete gokoa ribaga eri iga bono, you take up the matter. Nyasae tiga abakonye, toganerie enka eye iga amaya. Bakonya gochikera rigane kegima, abasani baito bagasoka naende bagatoira egetoro, mpaka ntwe bamenya ng'a nkiaika. Amachuma 1000, abaremi abaremi b'echae mesopakwa oyomo, esiringi arubaini. Erisapani makori siringi, ase rituko eyemo naende natoete kero kende, buna sidi tushukuru. Asante mbuya mono. Mono ase okong'a ribaga, mbuya mono ase abairi bakwanire amang'ana amaya, Pastor orure ororo mwaigure natoremiri, gekora nonya ekero twagenderete igoro y'omochango, achete iga iga natobegete amo. Agatoeresa buna atogeretwe amang'ana k'obong'imbu, nere asangere chikanisa chiaye, erinde chikonye epiiri yange nyagitari. Mwaigure buna abairi bakwanire, barure ogokonya okonene, na intwe bono buna efamiri, mwabarorire morabarora korwa mambia baria babwate obokong'u, imwarora efamiri ya Richard, nero mwarora gose iga iga, Lakini eye bono yasokire bosio bwaino, nigo ere efamiri ya Moseti pamoja na Richard. Eh, nabo ndaganie babeke eraini batarachi gokwana, korwa omomura omonene oyio Zakaria, Richard, Lucas, Dismas, Agnes, Rose na Gladys Moseti, kulingana buna nabasomire, nefamiri yao motu, Ore omonto nakwane ase enyinyi gekoera Nyasae bwanchire embura ndoche na yachiire, nabo moranche mobe abaremereria, gekogera aba nabwo mwacha koba pore, abamura bore ekeburendo nabo momineti, lakini moranche mosike efamiri nere ekwane, morakore ase obwango, erinde twangoyie egetingi. Omonene. Mbuya mono ase ribaga, ase amarieta anche Zakaria Nyambane, inche omomura omonene. Oyo nere omong'ina one gakorokwa Sipora Nyambane. Na abana bakire ake igo tindochi ng'a mbare ang'e iga iga. Mbuya mono Richard Moseti nakwana, timanyeti gose natware nkwana. Togende Lucas Moseti, Lucas. Oyo nere omomura o gatato o Moseti okorokwa Lucas Moseti. Iga akwana abakuani. Mbuya mono ase amarieta Lucas Obonde, oyo nere omong'ina one Rebecca. Aa mbuya mono Dismas Moseti nere tiabakwani. Naro ekorokana nigo aratambe, toche ase abaiseke, nimbwate Agnes Moseti na Rose Moseti. Agnes inche okwane, alafu Rose akobwatie. Mbuya more mwensi, Erieta na Agnes Nyaboke, nkobakera mbuya mono ase ogosaba. Mbuya mono, Gladys Seyai, obwate. Baminto nonya tore ase amabe nkobakwania mbuya more mwensi, ase amarieta a Rose, baminto ase mokoenda motosabirane amasabu ase omochie oyo. Mbuya mono, tabaki engiya ase mokoenda. Mbuya mono. Inche riane Gladys Nyanchama, motosabirane ase mokoenda. Mwaigure nabo ateba ng'a mobasabiranie nere ekwana enene. Na nero omwana omoke omoseti, na tiga bono ase ensemo ya anko moseti akwane, arete abasike bamwabo, na barabwo bakwane. Iga amete aaria ense ya bosigisi, igo nabo arabakwane yonde bosigisi. Eh, Inde boimegete boikoyo, aria abaikoyo bagokwania abanto ng'a aterere. Ee bono, nkobairaneria ng'a mbuya mono ase gotobwata ase mwatobwata esiri, abwo bare gototigara tweka tware konyara, korende Nyasaye bwanchire mwatobwata esiri twaikire ase twaikire. Na ase twatigaire korende nabo motobwata esiri tokore buya rende. Mbuya mono riche omokoba tobuge ense eye. Otataga buya mono. Karia aritete omorete nere ang'e iga, nabo nare korwa nkorwa agwo adangeke ate ng'a inche omogene. Twaechaete ere iga adangeke inche echae. Buya mono. Buya mono mwaigure buna boyo obwate amagianda amanene, bono tiga nchiete egetambokero kende ase Uncle Moseti, inche bono korangeri chianchi chiane nabarabwo bakwane. Intwe nabakwanigwa igoro, enkwana nabo erabe enkong'u, lakini ase erasubire nabo okoyetigera oo. Egento eke totagare gokora, lakini onde nere ase kiamosibire kiarabisibeire. Aa ntobwate omomura omonene. Omoro oria omonene nkarora ng'a tari bono iga araika aiga ekero ng'a kiachakire komoerera nere. Omong'ina oyo nare iga akoburuka ng'a Turuana Nyanchera, nere ore gocha akwane nainwe ake. Omong'ina nchiango gocha bono nere tobwate igaa nere mogere. Tiache gocha akwane abakwane. Nabakwanirie abaamate, Mbuya more? Abaamate bare gochia igoro eye, mbuya more? Mbuya mono ase ogocha gotoakera pole. Naintwe konya oyo nere twanyorete etaya, twetogeirie ase ase omoseti. Moseti oyo inche mwarogetie, naende tindi gotaka ng'a nainche mobogerere. Gose oigwe ekiamanyario na ebwobe, na bakominyoka batari gochia. Etabauti narenge koruga koiga, na buna nakinire iga, narenge etabauti enene. Nyasae tiga atokonye togenderere bwanchani. Tokogenderera kobwaterana omoyio. Abande mbare togokaga ng'a nkonyara togochia. Abato abande totarakonywa amongo, tokagete ng'a ntokeroche iga, ntorochi kende. Abanto babeire abanto abanene aya buna bono tokoroka Kiondi nere omonene, abanto baria basike. Abanto baria barorire ng'a nantana korora. Bono ing'ana naroche kobua nane nkong'u, gose nakinyia ntana korora. Na omwana nare bono otanyeroche, inche otagete angambere antebie nere naroche bosio. Tiga mbakanie abanto abanene, tiga basikwe, egere ekenyoro kegenderere. Ebinyoro bionsi tinabairanerie ng'a mbuya mono ase engencho mwakorete emeremo emiya, mokareta Penina. Penina nare konyara. Mbuya mono. Leta abana bao gocha, leta baria gocha. Omanyete abanto bacha komanya ng'a abana baria iga atiga, abana mbaria iga atiga bori Penina mbaria iga akore ki? Atiga. Yes, enga eyio nigo omokara, orete gocha igaa. Igo. Eh, inwe bono genda kamokaranse, karu igaa kare mwa genda gochia mwa tata. Okabori korwa aa. Yes. Eh. Eh. Eye. Eye nere efamiri, omwana nere oyo omoke, naki akorokwa? Eh? Rigiri ase ase program bwate rigiri, rigiri Moses. Noyo naki erike akorokwa? Birori Moraa. Noyo naki oyo? Eugene Makori. Oyo nere omogaka o Penina. Akorokwa Robert. Oyo Richard, Richard ng'o? Richard Nyakwara Moses. Eye nere efamiri Penina atiga magega bakogenderera. Ntogocha bakaranse? Ee mbuya mono. Nobwate eng'ana orakwane eyemo? Ee tiga akwane eng'ana eyemo yoka erinde akore. Abairi na abasani ba Penina nabo kwaminche more. Richard nere oyo, abo nabwo abana ba Madam Penina. Tiga ngerangerie ekenyoro ng'a mbuya mono, tiga mbairane nyuma ase nere naende mong'abere, yarenge rituko ria jumatatu, onye chinyoro mbarusia tware tokong'usa, bagaicha iga, nyagetari narenge, bagakwana na tata, tata ang'akera esimi agantebia ekenyoro nkegotagete inche mwana. So ngacha rituko ria jumaine, natigete penina ore buya, twagosorete nere, nkamotiga kare buya. Omongwana nare okwana okoroka mauru, oakire esegi botuko, akamotebia, Cheki omorwaire kama kawaida. Nabo ogokia Jumatano naende nkamoakera esegi. Namoakera nkamotoma gochia oo, akagenda tachieti kong'a riboti bwango. Agacha kong'a eriboti ang'e saa mbiri iga, yaya, inomentire minyoka ango, nkwane nere rende gose omochando one oiganete. Nkabe naminyogete, rende buna naigete, ng'a nasirire. Goitwa aye nere twaminyete, twamanya gochia egwota, ekero twaika gesieri tokanyora omonasi, egento twanyorete abwate na efairi, okoboria ng'ai okoira efairi, tatoiranereti, akagenda, akaira efairi bwa omoindi, togosoina tari nabo asirete. Bono inche nare kobatigeria eng'ana eyemo iga, Penina osirire ero nkomoenia tore. Ekero tokomoenia, tokore buna enyagitari yakorete. Ekero Penina asirete yachigete efire. Nare gosaba iga, obuya bwa Penina, obobe bwa Penina, tosieke. Ata goisia ogenderere kogamba moono, nabo ndatebie nonye pastor abeke amaguta, osabere bobe. Togoteba mbuya mono, bono gakwane oitokire, bono epande ere engiya. Gochia omochie oria o Penina. Baria bonsi baminto chikanisa chia Penina, bakagenda aria babogorie esanduku eria y'ebendera etang'ani. Erio bono Masarai, ekero bakonya kogenda, omogeni oyo omwana omotete oikire emesa eria agoteba Abasacha Fundi wa mitambo. Mbuya mono buna omwalimu aria ogotangasa igo, rituko ria nkio ekanisa yaito ya Nyakoiba yaani Nyakoiba District Church, kera ekanisa erabe ekanisa yabo, okomanya gwaito korabe keranyarekane esabato eria ende. Rituko ria nkio esabato ya maambia, Nyakoiba ekora nyakoiba, mochengo omochengo, kemunche nkemunche, kebegi nkebegi, mweswabo boigo oswabo, goika milimani, na sabato tonsi chigende ase chiabo. Igo ase chiato nyakoiba ase ababuya, nabo yarekare kabisa gocha gocha gocha. Ase igo tiga twensi tobarike ase gocha gocha rituko ria maambia, risasimero, nabo igo tobere ororo ase omobere ase ase rituko. Manya abande, na riria abande boigo, bamanye ng'a rituko riankio Old Church itakuwa kanisa yao. Na matendo yake yanamfuata. Abakoreri ba Nyasae bakobanya Penina. Nani atuwekee wimbo? Mogosumbuera omwana gaki otamaeti kende. Moburte omwana ime tata. Mosumbua omwana, omwana omwana namaete kende gochia oyio nare.